Ҫӗнӗ ҫул тата Раштав уявӗсем Шупашкарта ҫӳллӗ шайра иртнӗ. Кун пирки хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева паян ларура пӗлтернӗ. Тӗп хулара халӑх валли 1200 яхӑн мероприяти ирттернӗ. Вӗсенчен ҫуррине ытла вӗрентӳ учрежденийӗсенче йӗркеленӗ. Вӗсене 300 пине яхӑн ҫын хутшӑннӑ. Уяв кунӗсенче хулара пурӑнакансем каннипе пӗрлех сывлӑхӗсене те ҫирӗплетме манман. Хаваспа конькипе тата йӗлтӗрпе ярӑннӑ. Хӗл Мучи резиденцийӗнчен вара ҫын татӑлма пӗлмен. Халиччен унта 13 пин ытла ҫын пулса курнӑ. Хӑшӗ-пӗри Хӗл Мучи ҫуртне Шупашкара 500 ҫул парка, Берендей вӑрманне е Атӑл леш енне куҫарма, унта мастер-классем, куравсемпе конкурссем йӗркелеме сӗннӗ. Хулара пурӑнакан 4000 ҫын Ҫӗнӗ ҫула кӑҫал Хӗрлӗ тӳремре кӗтсе илнӗ. Вӗсене 23 сехетрен пуҫласа ирхи виҫҫӗччен чӑваш эстрада артисчӗсемпе хулари пултарулӑх ушкӑнӗсем такмакласа, юрӑ-кӗвӗ шӑрантарса савӑнтарнӑ. «Делириум» арт-лаборатори актерӗсем «Ҫулӑм» шоупа паллаштарнӑ. 3 метр ҫӳллӗш Хӗл Мучипе Юрпикерен вара пурте тӗлӗннӗ. Кӑмӑл тӑвакансем вӗсемпе асӑнмалӑх сӑн ӳкерӗннӗ. Игорь Поручиков, Олеся Русакова, Республика.